Bienvenidos a Terror en el Valle. Hoy se presenta Fernando Ferrada y Eduardo Pantoja. Somos estudiantes del sexto básico. Advertencia: esta historia está basada en hechos reales y no es apta para personas sensibles. Por favor, mantener discreción. El ruido extraño. Cada noche en mi casa escucho que suena algo raro en la cocina. De noche, varias veces me he levantado para ver si alguien estaba en la cocina. Y no había nadie. Me asusté mucho cada vez que me levantaba y justo sonaba cuando me volvía a acostar. Es una pregunta dentro de mí que jamás podré responder. ¿Qué teorías podemos sacar de esta historia? Bueno, pensamos que podría ser una falla de algún electrodoméstico de la cocina o podría ser algún ruido de la casa. ¿Qué hubiesen hecho ustedes en esta situación? ¿Hubiesen ido a ver qué estaba haciendo el ruido o se hubiesen quedado acostados? Bueno amigos, esto fue Terror en el Valle. Esperamos que les haya gustado nuestro podcast. Nos vemos en un próximo episodio. No olviden suscribirse y darle like.